Ырӑ сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Салатать те пуҫтарать. Калашников автоматне мар сӗт сумалли ятарлӑ хатӗре. Юлашки шӑнкӑрав ырӑ ҫул пиллет. Чӑваш Енри 5000 ытла ҫамрӑк тӑван шкулӗпе сывпуллашать. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакансем вӑйӑ картине тӑрса несӗлсен йӑли-йӗркине аса илчӗҫ. Пилӗк ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин кашни ҫыншӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ хушусем кӑларчӗ. Вӗсем пурнӑҫӑн пур енне те пырса тивеҫҫӗ. Чӑваш Ен палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра туса пырать-и? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Экономика, патшалӑх ӗҫӗ, вӗрентӳпе наука, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр, шалу. Ҫу уйӑхӗнчи указсем этем пурнӑҫӗнчи, ҫӗршыв аталанӑвӗнчи мӗнпур тытӑма витӗм кӳреҫҫӗ. Хушусенче тӗллевсене палӑртнипе танах вӗсене пурнӑҫламалли ҫул-йӗре те кӑтартнӑ. 2020-мӗш ҫулччен кашни тытӑмра курӑмлӑ ҫитӗнӳ пулмалла. Вӗсенчен пӗри – ӗҫ укҫине ӳстересси. Социаллӑ тытӑмра вӑй хуракансен шалӑвӗ ҫулсерен ӳснине палӑртмалла. Пӗлтӗрхи кӑтартӑва 2015-мӗш ҫулхипе танлаштарсан вӑтамран шалу виҫи 3% ҫурӑ хӑпарнӑ. Республикӑра пилӗк ҫулта халӑх пурнӑҫне пур енлӗн лайӑхлатма сахал мар ӗҫ тунӑ. Медицина тытӑмӗнче васкавлӑ пулӑшу вӑйланчӗ. Ял тӑрӑхӗсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем хута каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ поликлиникӑсем ҫӗкленеҫҫӗ, киввисене юсаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли республикӑра вилекенсен шучӗ чакнӑ. Чӑваш Енри спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен шучӗ ӳснӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче те пысӑк ҫитӗнӳ тунине палӑртмалла. Регионта ача садне черетсем ҫукпа пӗрех. Виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пурне те вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ача пахчисемпе шкулсем тӑвассипе республика малалла та ӗҫлӗ. Владимир Путинӑн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫлама хыснаран 30 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвне пӗр кӑлтӑксӑр пурнӑҫламаллине каларӗ. Шутлавпа тӗрӗслев палати пӗлтернӗ тӑрӑх, республика правительстви палӑртнӑ ӗҫ-хӗле тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн общество ӗҫӗ-хӗлӗнче чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Хисеп орденӗпе чысланӑ. Асӑннӑ указа вӑл ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хисеп орденне илмешкӗн тава тивӗҫлӗ пулни ҫав Раҫҫей Президенчӗн Владимир Владимирович Путин указӗпе ҫав пысӑк паллӑ наградӑна илни пирӗншӗн питӗ лайӑх хыпар. Ну кунта ӗнтӗ мӗн каламалла, савӑнӑҫӗ пур. Кунта хакӗ, самай хакӗ, ман шутпа, Чӑваш Енче паянхи куна мӗн аталанса пырать, мӗнле паллӑ ӗҫсем пулса пынине хаклани. Хамран, хамран каласшӑн, мана питӗ килӗшет юлашки вӑхӑтра ҫав социаллӑ, социаллӑ ӗҫсем Чӑваш Енче ҫамрӑксемпе, ваттисемпе, ача-пӑчасемпе пулса пыракан ӗҫсене. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Турци элчисемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Икӗ республикӑн пӗр тӗллев – пӗр-пӗринпе усӑллӑ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура суту-илӳ тата гуманитари ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Турци Республикин Хусанти тӗп консулӗ Турхан Дильмач чӑн малтанах Чӑваш Енре пулма кӑмӑллине пӗлтерчӗ. Турккӑсем пирӗн республикӑна пӗрремӗш хут килмеҫҫӗ ӗнтӗ. Ӗҫлӗ ҫыхӑнусем темиҫе ҫул каяллах тӗвӗленнӗ. 2016 ҫулта, тӗслӗхрен, икӗ республикӑн тулашри тавар ҫаврӑнӑшӗ 2 миллион ытла долларпа танлашнӑ. Паян ҫыхӑнусене тата та анлӑлатма тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен Турци предприятисене электротехника, ҫӑмӑл промышленноҫ, хими, ял хуҫалӑх продукцийӗсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ те ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетсе каларӗ. Тухӑҫлӑ бизнес валли Чӑваш Енре кирлӗ условисем пӗтӗмпех пуррине палӑртрӗ вӑл. Инвестици проекчӗсене малашне те пурнӑҫа кӗртессе асӑнчӗ. Тӗлпулура кӑҫал ака уйӑхӗнче Мускавра Раҫҫейӗн ют ҫӗршывӗсемпе ӗҫлекен министерствинче иртнӗ Чӑваш Ен презентацийӗ уйрӑмах кӑмӑла кайнине палӑртрӗҫ хӑнасем. Унта пирӗн республикӑн ҫитӗнӗвӗсемпе Турци Республикин чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Хюсейин Дериоз паллашнӑччӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Ҫак кунсенче шкул пӗтерекенсемшӗн юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Республикӑри 5000 ытла ҫамрӑк тӑван шкулӗпе, юратнӑ вӗрентекенӗсемпе, пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе сывпуллашать. Тӑххӑрмӗш класран вӗренсе тухакансем вара кӑҫал 11 000 ача. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче те юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Тӗп хулари Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнчен кӑҫал 22 ача вӗренсе тухать. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пур енлӗн хатӗрленнӗ ҫамрӑксем валли паян юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Вӑл ҫутӑ ӗмӗтлӗ малашлӑха йыхравларӗ, ҫав вӑхӑтрах умра чи яваплӑ тӗрӗслевсем, патшалӑх экзаменӗсем ҫывхарнине те аса илтерчӗ. Юлашки шӑнкӑрав уявне ача-пӑчапа ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем хутшӑнчӗҫ. Кадетсем тумӗпе кӑна мар, йӗркелӗхӗпе, ӑс-тӑнпа, обществӑри хастарлӑхпа малашне те малта пуласса шанаҫҫӗ аслисем. Ҫак шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра вӑл аслисене итлеме, ӗҫе тӗплӗн тума, пур япалана тӑрӑшса шанӑҫлӑ тума вӗренсе ҫитрӗ. Хамӑн пулас профессие эпӗ ҫак шкулта суйласа илтӗм. Эпӗ ҫар ҫынни пуласшӑн. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйласа илесси иккӗлентермест. Чи пахи вара вӗсем Тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. 2018 ҫул тӗлне Шупашкарти кадет шкулӗн ҫӗнӗ ҫуртне тума палӑртнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн Атӑлҫи округӗн шайӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Расиль Мухаметов. Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери вуннӑмӗш кинофестиваль пуҫланчӗ. Вӑл уҫӑлнӑ кун куракансене Александр Прошкин ӳкернӗ Чудо илемлӗ фильмпа паллаштарчӗҫ. Унсӑр пуҫне кинофестиваль вӑхӑтӗнче тӳлевсӗрех ҫӗре яхӑн кинофильм курма пулать. Фестивале уҫма Ҫеҫпӗл кинотеатра суйласа илнӗ. Кунта сцена ҫинче ташлама та, пысӑк экран ҫинче кино курма та май пур. Залри ҫутта сӳнтериччен пуҫтарӑннисене кинофестивальри жюри пайташӗсемпе тата программӑна кӗнӗ фильмсемпе паллаштарчӗҫ. Кӑҫалхи конкурсра пурӗ 27 фильм хутшӑнать. Пӗтӗмӗшле вара экран ҫине 100 ытла кинолента тухӗ. Вӑл шутра совет саманинчи тата Раҫҫей классики те, тӗрлӗ халӑх кун-ҫулӗ ҫинчен ӳкернӗ документла фильмсем те. Фестивале уҫакан тӗлӗнтермӗш фильм куракана тӳрех тыткӑна илчӗ. Унта 1956 ҫулта Самарта пулса иртекен чӑн пулӑм ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Хӗр чун савнине кӗтсе илейменнипе Турӑ сӑнӗпе ташлама пуҫлать, ӑнсӑртран хытса каять. Ялта пурӑнакансем хӑранипе шӑв-шав ҫӗклеҫҫӗ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗнче зал тулли ҫын пухӑнчӗ. Ларма вырӑн пулманран ура ҫинче тӑрса пӑхакансем те чылай пулчӗҫ. Ытти кунсенче те ҫапла пуласса шанас килет теҫҫӗ кино уявне йӗркелекенсем. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫӗ-хӗлне тишкернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен уйрӑмӗсем ҫӗршывра чи тухӑҫлӑ ӗҫлекеннисен шутне кӗнӗ. Халӑха документсемпе вӑхӑтра та ҫӳллӗ шайра тивӗҫтернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса ӗненчӗ. Тин кӑна кун ҫути курнӑ пулсан та хальхи саманара ачан пурнӑҫне документсӑр йӗркелеме май ҫук. Ҫуралнине ҫирӗплетекен хут е СНИЛС, ача ҫуралсан паракан тӗрлӗрен пособи илмешкӗн вун-вун ҫӗре чупмалла мар паян. Иккӗмӗш ача валли капитал, виҫҫӗмӗш ача валли ҫӗр памалли сертификатсене кунтах ыйтса ҫырма пулать. Вунӑ ыйтупа пӗр ҫӗре, нумай енлӗ пулӑшу паракан центра васкаҫҫӗ вӑхӑта хӗрхенекен ҫынсем. Очереди мало. Кунта эпир ачасем валли пособисем пама тата хваттер укҫине сахалрах тӳлеттерме ыйтса ҫырнӑччӗ. Питӗ хӑвӑрт пулать, черетсем ҫукпа пӗрех. Пысӑклансан та хутсӑр инҫе каяймӑн. Руль умне ларма ирӗк паракан удостоверение ку таранччен патшалӑх автоинспекцинче кӑна панӑ пулсан, пӑрахӑҫа тухнине ҫӗнетме нумай енлӗ пулӑшу паракан центра кӗрсе илме май пур. Районсенче пурӑнакансем те ҫак ҫӑмӑллӑхпа тахҫанах алнӑ усӑ кураҫҫӗ. Вара вӗсен паспорт ҫинче ҫакӑнта личный подпись тенӗ ҫӗрте ҫавнашкал подписьне лартас пулать. Ҫӗнӗ паспортпа лайӑх усӑ курӑр. Тата килӗр пирӗн пата. Чӑваш Енре чи малтан уҫӑлнӑ центрсенчен пӗри шутланакан Муркаш уйрӑмӗнче пилӗк уйӑхра ҫичӗ пине яхӑн ыйту тӑратнӑ. 152 тӗслӗ пулӑшу панӑ. Ӗҫ калӑпӑшӗ пысӑк пулнине пӑхмасӑр ҫынсем черетре тӑманпа пӗрех. Документсене йӗркене кӗртме вӑхӑт пачах тупайманнисемшӗн вара хӑш-пӗр ялти тӗслӗх вулавӑшӗсенче ятарлӑ офиссем ӗҫлеҫҫӗ. Количество дел пӗрех. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫӗ-хӗлне халӑх хӑй хаклать. Хальлӗхе ырӑпа асӑнать. Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑххисен йышӗнче пулни те чӑвашсем тухӑҫлӑ та пахалӑхлӑ ӗҫлеме пӗлнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Евгения Фандеркина, Игорь Зверев. Ирех тӑрать, тумланать, тӳрех ӗҫе тытӑнать. Нарспи те мар, Сетнер те мар. Вӑрнар районӗнчи Кӳстӳмӗр ялӗнчи Дойер. Ӗне сумалли ятарлӑ хатӗре пуринчен малтан салатса пуҫтарма пултаракан Александр Политова ҫӗршывӗпех те ҫитекенни ҫук. Раҫҫейри ял спорт ӑмӑртӑвӗсенче ҫӗнтернӗ ҫамрӑк спортсмен кун-ҫулӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Утса мар, чупса ӗҫлет ялти ҫын. Александр Политов та шуҫӑмпа ӑмӑртмалла тенӗ пек кашни саманта шута хурать. Мӗншӗн тесен унсӑрӑн пысӑк хуҫалӑха ҫирӗп алра тытма ҫуккине вӑл кӑкӑр сӗчӗпех астивнӗ. 1995 ҫултан вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлет. ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтра вӑрманта пурӑннӑ, эпир картунта пурӑннӑ. Ятсем ун чухне 78-та анчах ҫав вӑхӑтраччӗ. Эпир яланах вӑрманта чупаттӑмӑрччӗ, мӗн тӑваттӑмӑрччӗ, чупса ҫӳреттӗмӗрччӗ, тренировкӑсем тӑваттӑмӑрччӗ. Ӗҫпе пиҫӗхсе ӳсекен ял ҫынни пурнӑҫри йывӑрлӑхсенчен хӑрамасть. Ытти ҫамрӑк пек тӗнче касса ҫӳресе ҫӑмӑл ҫулсемпе телей шырамасть. Александр Политов та 30-мӗш ҫул ӗнтӗ тӑван шкулне ҫул такӑрлатать. Малтан хӑй ӑс пухнӑ, халь ачасене вӗрентет. Методикине вара тӑван йӑмӑкӗпе пӗрле тӗрӗслет. Йӑмӑк ман Олимп резервӗнче вӗренет. Кӑҫал юлашки курс ӗнтӗ. Вӑл каникулта чухне яланах пӗрле тренироваться тӑватпӑр. Ӑна тӗрлӗ-тӗрлӗ упражненисем, спецбеговые упражнения темелле ӗнтӗ. Чупатпӑр, ускоренисем тӑватпӑр. Вообще физика подготовкӑна хатӗрленме тӗрлӗрен нагрузкӑсем хушатӑп. Тренерсем пачах та хирӗҫ мар. Наоборот, Станислав Иванович ыр сӑмахсемпе асӑнать. Вӗри юнлӑ, ҫамрӑк чунлӑ специалистсемсӗр ялти шкулсене те йывӑр килнине физкультура вӗрентекенӗ лайӑх чухлать. Ҫавӑнпа та инҫет телей ҫутипе мар, ҫывӑхрипе сӑпайлӑн ҫырлахать вӑл. Ӗлӗкхи чӑваш хӗрарӑмӗсем темле пуян пулсан та мухтанман теҫҫӗ. Несӗлсене килӗшӳллӗ сӑпайлӑхпа Александр Политов та хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсем пирки ытлах калаҫмасть, мухтанмалӑх сӑлтавӗ пулсан та. Александр полиатлон енӗпе спорт мастерӗ. Апла пулин те ывӑлӗн шутласа ҫитерме ҫук медалӗсемпе кубоксен йышӗнчи юлашки парне тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтернӗ Политовсене. Ӑна тивӗҫессишӗн ял спорт ӑмӑртӑвӗсенче ҫичӗ ҫул сиктермесӗр хутшӑннӑ ҫамрӑкӑн турникрен туртӑнса, йӗлтӗрпе чупса виҫӗ ҫухрӑма хыҫа хӑварма тивнӗ. Ҫитменнине сӗт сумалли аппарата питӗ хӑвӑрт сапаласа пуҫтармалла пулнӑ. Ҫапла хӗллехи виҫӗ тӗсри кӑтартусемпе чӑваш каччи пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Камшӑн кӗтменлӗх, камшӑн ҫитменлӗх. Александр ҫитес ӑмӑртура тата та лайӑхрах кӑтартупа таврӑнма ӗмӗтленет. Ҫуллахи ӑмӑртусенче ун каллех чи вӑйлӑ шутланакан якут каччипе ӑмӑртма тивет. Эпир унпа яланах ӑмӑртатпӑр, тупӑшатпӑр. Вӑл ман юлташ тесе калама юрать. Утӑ ҫуласси ҫавӑнпа вӗсен национальный вид спорта. Вӗсен ҫавӑн пек соревновани пур. 12 сехет хушшинче вӗсем ҫавӑнпа ҫулаҫҫӗ. 12 сехет хушшинче вӗсем пӗр гектар ытларах ҫулаҫҫӗ. Ӳт-кӗлеткене кулленех пиҫӗхтерсен кунта та мала тухма пулатех, шанать Кӳстӳмӗрти ӑмсанмалли ҫамрӑк хусах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ял илемпе хӑвачӗ унта пурӑнакансенчен нумай килет. Ҫынсем тӑрӑшуллӑ та хастар пулсан тӑван кӗтес те аталанса та чечекленсе тӑрӗ. Ҫак кунсенче Етӗрне районӗнчи Илӗшушкӑнь ял тӑрӑхӗ йӗркеленӗренпе 250 ҫул ҫитрӗ. Ҫак сумлӑ уява ял ҫыннисем пӗрле пухӑнса несӗлсен йӑли-йӗркине аса илчӗҫ. Ялта ӳсекен йывӑҫран хулӑн турат касса илмелле, ӑна чутласа вӗтӗ хунавсене иртмелле те ҫакнашкал уяв йывӑҫҫи хатӗрлемелле. Ун ҫине ваттисем, ялта пурӑнакан сумлӑ ҫынсем тӗрлӗ ал шӑлли ҫакаҫҫӗ. Уяв лайӑх ирттӗр, кӑмӑлпа, савӑклӑ туйӑмпала савӑнса ӗҫсе лайӑх ирттерсе мала пултӑр. Пирӗн йӑхсен ӗмӗрӗ ӗмӗр-ӗмӗр малалла ӗрчесе пытӑр. Йӑх ял ан хупӑнтӑр, ял ешерсе пытӑр. Пил илнӗ хыҫҫӑн ял халӑхӗ тӗп урампа утса тухать, юрӑ юрласа хӑйсен ялне мухтать, ыттисене те уява тухма йыхравлать. Йӑла-йӗрке тӑрӑх уяв йывӑҫҫине ял пуҫне лартса хумалла. Кӑҫал ҫак сумлӑ вырӑнта тепӗр палӑк ӳссе ларчӗ. Унта Элешкушкӑнь ялӗн ятне-шывне палӑртнӑ. Малалла кашни йӑхран пӗрер каччӑ тухса ялти йышсен вӗҫӗ ан пултӑр, ҫак ял ҫӗр ҫинчен ан ҫухалтӑр тесе тупа тӑвать. Уява малалла тӑсса ял ҫыннисем ятарлӑ лапамра пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗр-пӗрне саламласа уява йӗркелеме пулӑшакансене тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Ял пурӑнать пулсан хуҫалӑх пурӑнать, хуҫалӑх пурӑнать пулсассӑн сирӗн ял пурӑнать. Таса пулӑр, сывӑ пулӑр. Сирӗн тӑрӑхра пӑхатӑп, питӗ тараватлӑ, паттӑр, маттур ҫынсем питӗ нумай. Вӗсем районта мар, республика мар, республика тул енче те питӗ паллӑ ҫынсем. Тавах ҫын пек малалла та пуласчӗ. Ҫемьесем, ачасем малалла та ҫуралса пыччӑр. Тепре каласан, мӗнле калаҫҫӗ чӑвашсем? Ҫумӑрӗ ҫутӑр, юрӗ ҫутӑр, вӑрҫи ан пултӑр. Икӗ ӗмӗр ҫурӑ тултарнӑ ялта паян 70 кил. Элӗшкушкӑнсем пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ваттисем пиллесе хӑварнӑ йӑлапа пурлӑха упраса пурӑнаҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.